Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peduaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Mari sipuji Tuhan, rende kita ngaloi kata enda arah Kitab Ende-endenta 368 ayat 1 ras ayat 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu datken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena. Kata Dibata si pemena ibuat i bas Padan si Mbaru, 1 Timotius 4 ayat 11 seh 16. 1 Timotius 4 ayat 11 seh 16, bagenda nina Kata Tuhan iogeken kami man banta. Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda dengang. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngoge Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi, iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi si peduaken enda, iatanken Tuhan kami guna ras-ras megiken KataNdu, bage pe muji gelarNdu si badia. Tek kami i bas pekan penatalayanen enda, o Bapa. AteNdu gelah kami ngasup menatalayanken kerina kegeluhen kami, subuk i bas jabu, bage pe bas masarakat, terlebih-lebih ka pe i bas gerejaNdu. KemahenNdu si nehken KataNdu ipasu-pasu Kam, ibereken Kam gegeh ras kengasupen lako ipakeken Kam kemahenNdu ngerana man kami kerina. Alemi Kam kami, Tuhan, i bas dosa ersalahen kami, gelah metunggung kami ngaloken KataNdu, jenari pengasupNdu kami ngasup ndalankenca. Endem Bapa pertoton kami, reh kami ersembah man baNdu, arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi nats renungenta i bas pekan penatalayanen berngi si peduaken enda, e me ibuat i bas Masmur 127, menaken ayat 3 seh ayat 5. Bagenda nina Kata Tuhan, iogeken kami man banta. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda dengang, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi renungenta, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, temanta nina anak e, e me pemere Dibata. Uga nge konsep pemahamenta kerna anak? Ya, enda tentu perlu sieteh, gelah alu bage kari, jenari kari maka banci ngasup kita ngataken anak e, e me pemere Dibata. Anak tentu enda pasu-pasu idur Dibata nari. Lit tujun Dibata. Tujun Dibata gelahna kerina orang tua banci, ya, ngepkep anak, ngarak-ngarak anak, gelah anak enda banci ka ia bagi si nisuraken Tuhan. La hanya si e, tapi tujunna gelahna rencana Dibata i bas geluh anak-anak nari pe enda banci tuhu-tuhu tersehi. Sekalak penyair Lebanon, Khalil Gibran, nina bagenda, "Anakmu bukan anakmu. Anakmu adalah kehidupan. Mereka sekedar lahir melaluimu, tetapi bukan berasal darimu. Walaupun bersamamu, tetapi bukan milikmu. Curahkanlah kasih sayang, tetapi bukan memaksakan pikiranmu, karena mereka mempunyai pikiran sendiri. Bisa saja mereka mirip dirimu, tapi jangan pernah menuntut mereka jadi sepertimu. Sebab kehidupan itu menuju ke dewasa dan tidak tenggelam di masa lampau. Kalaulah betul bahwa anak-anak itu anak panah yang siap meluncur, sang pemanah maha tahu sasarannya, bidikannya, tentu keabadiannya. Ia menantangmu dengan kekuasaannya, hingga anak panah itu melesat jauh serta cepat. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Syair Khalil Gibran enda jauh sebelum dia menulis, ternyata Raja Salomo telah menuliskan di dalam Mazmur 127 ayat 3 sampai 5. Konsep i bas pemazmur, maka anak e, e me pasu-pasu Dibata nari, alu bage senina ras turang, tentu anak si jadi pasu-pasu, tentu enda jadi milik pusaka dari Tuhan, harta kesayangan Allah. Adi sibandingken i bas kalak Karo, memang konsep anak buah bara enda pe seh kal hergana, e maka adi kita kalak Karo, la lit anak, ianggap lanai kari meherga geluh enda, perban lanai lit kesusuren. Masalahna senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sebagai orang tua, apakah betul-betul memang anak enda ianggap titipan Tuhan, dianggap bahwa itu adalah milik pusaka dari Tuhan, atau justru malah sebalikna, enda ianggap sebagai aset? Aset kai? Anak e ianggap aset, e maka alu bage dana si galang isikapken, gelah anak pagi banci jadi ingan pergani-ganin, banci jadi pagi adi misalna tupung metua orang tua, ia si mekena-kena geluhna, ya. Jadi, anak e maka alu bage setinggi-tinggina isekolahken gelahna pagi orang tua pe, ya, la kapna mesera lit inganna tading, ntah pe lit inganna guna banci pekena-kena kalak. Memang senina ras turang, prinsip enda labo salah. Prinsip enda labo lit salahna. Tapi perlu i bas paksa enda harus memang sisuaiken arah rencana Dibata. Kai kin rencana Dibata guna menitipken anak ku tengah-tengah jabu? E maka i bas paksa enda mari sipebagasi kai kin sura-sura Dibata arah natsa i bas wari sendah, man kai kin, engkai kin maka Dibata ngatakenca maka anak e, e me pusakana, jenari tentu i bas kerina proses Dibata kang kepeken nikapken uga ndube tubuhna anak. La lit secara kebetulan. Kerina Dibata si ngaturkenca. Tentu adi Dibata si ngaturkenca, lit rencana si mbelin. Ya, lit rencana si mbelin ate Dibata, ilatih ia mulai kitik-kitik nari seh pagi jadi dewasa, jadi matang. Adi matang dewasa anak, tentu enda tambah pujin man Dibata, hormat bagi kemuliaan Allah, hormat bagi kemuliaan Allah. I jenda tentu senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, uga anak menuju masa depan yang baik, tentu harus enda kerina sesuai ras nisuraken Tuhan. Labo tergantung uga ate orang tua membentuk karakter anak, membentuk anak uga kin akapna pas. Tapi arah pemazmur icidahken maka kepeken anak enda iatur sedemikian rupa, ilatih guna menuju kedewasaan, tentu jenda iarapken maka anak e tuhu-tuhu jadi anak si betul-betul tepat sasaran. Pemazmur enda iumpamaken anak ndai anak panah. I bas kai? I bas tan si mbisa. Orang tua e me tan si mbisa. Tan si mbisa bahasa Indonesia sebagai pahlawan. Pahlawan yang betul-betul memang sudah siap untuk menembakkan anak tepat sasaran. Bagi nisuraken ise? Tentu bagi nisuraken Tuhan. La membiarkan anak meleset alu sia-sia, membidik dengan baik, perhitungan yang tepat. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bage me pentingna ia ngarahken anak kitik nari, uga ia kitik-kitik nari genduari seh ngasam mbelin, tetap iarapken gelahna kai, gelah tampil jadi orang-orang yang baik dan benar. Tentu adi anak tepat sasaran, erguna man doni, tambah pujin man Dibata. Orang tua iandingken tan si mbisa, pahlawan. kepercayaan Tuhan diberikan kepada orang tua, guna orang tua si ngarak-ngarak. Jadi i jenda Dibata enggo nitipken peran orang tua bertanggung jawab dalam proses pembentukan ilahi di dalam kehidupan anak. Jadi, bagenda me pentingna peran orang tua, ya, maka Dibata pemazmur, mari ituntutna kita, isejajarkenna peran orang tua bagi sekalak pahlawan, ntah pe isejajarkenna i bas tan si mbisa. Ertina kai senina ras turang? Adi orang tua pe malas ngarak-ngarak anak, la erdiate, ya, lebih ngendesken man pembantu, man guru les, ras si debanna kerina, enda ertina maka kepeken orang tua e lanai ia ngelakoken, tidak bertindak lagi sebagai pahlawan ntah pe sebagai tan si mbisa di hadapan Tuhan. Ertina senina ras turang, bahwa orang tua itu adalah perpanjangan tangan Tuhan. Untuk kai enda? Orang tua me jadi guru, jadi teladan, mentor, fasilitator, enda me ate Dibata arah pemazmur enda gelah alu bage anak-anak ndai tentu tepat jadi sasaran. Uga ndube orang tua mengarak-ngarak si mehuli ipujiken, si la mehuli tentu iarahken gelah anak ngasup ncidahken kesalahenna jenari banci iperbaikina. Jadi tahun 2021, sue ras tahun pencanangen GBKP, maka anak muda jadi berkat, mari orang tua mulai paksa enda nari jadi pahlawan tan si mbisa guna ngarak-ngarak anak, gelah alu bage reh ngenana ate Dibata, ngena ate kerina manusia. Bagi Samuel i bas 1 Samuel 2 ayat 26, reh belinna, reh ngenana ate Tuhan, ras reh ngenana ate manusia man bana. Gua nge kira-kira anak-anakta i bas paksa enda? Apakah tuhu-tuhu memang anak-anakta i bas pertumbuhenna reh ngenana ate Dibata, reh ngenana ate jelma si nterem? Enda me i bas berngi enda senina ras turang, gelahna alu bage i bas kerina kegeluhen anak-anak je peran orang tua tuhu-tuhu bagi pahlawan, bagi tan si mbisa guna membentuk karakter arahna kerina enda, gelahna tambah pujin menggelar Tuhan. Bage pe adi sinen Paulus nandangi anak rohanina Timotius, 1 Timotius 4 ayat 11 seh 16, Timotius si tuhuna enggo ndatken pendidiken arah nande ras ninina. Ia enggo ndatken pendidiken arah Lois, bage pe Eunike. Peran Paulus senina ras turang mematangkan apa yang sudah didapatkan melalui pendidikan rohani, ate Paulus gelahna Timotius juga berguna nandangi jelma si nterem. La ngadi i bas dirina. Anak e tuhu-tuhu jadi berkat. La lit i je semacam menganggap remeh kalak si deban erkiteken kiningudanna. Jadi Timotius pe kedungenna adi sinen tambah warina, tambah semangatna, tambah percaya dirina i bas mbagiken ntah pe meritaken Berita Si Meriah. Enda me senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, arah motivasi, arah pengarak-ngarak Paulus, anak rohanina kedungenna menjadi luar biasa. Pertumbuhan iman spiritualitasnya, pemetehna kerna Kata Dibata, kedungenna erkite-kiteken lit motivasi, lit arahen arah Paulus. Enda me si erbahanca kedungenna Timotius pe menjadi luar biasa. E maka bage me pengarapenta, i bas pekan penatalayanen wari si peduaken enda, adi sigejap anak e me pemere Dibata, tentu anak tepat sasaran. Makana bangsa Israel ku ja pe ia ringan, anak-anak tetap dididik erkemalangen man Tuhan, sabap anak e bagi anak panah si siap itancapken pas ku sasarenna. Tuhan si masu-masu kita kerina, gelahna alu bage selaku anak-anak pe mencoba terus membenahi diri, mendekatkan diri kepada Tuhan, mematangkan reh dewasana, dewasa kiniteken, tentu kari kita kerina anak-anak, termasuk permata bagi tahun pencanangen 2021, enggo pasti kita jadi berkat man doni enda. Tuhan si masu-masu kita. Selamat man kerina orang tua i bas ndidik anak. Ipercayaken Tuhan man kam kerina orang tua ndidik anak-anak. Ipercayaken Tuhan man banta kerina orang tua. Tan e ikataken Dibata ndai tan si mbisa, adi mbisa kin tanta erkite-kiteken Tuhan si masu-masusa anak-anakta pagi kerina erguna man doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu. I bas pekan penatalayanen wari si peduaken enda, Tuhan, igejapken kami maka anak i tengah-tengah jabu e me pemereNdu. AteNdu, Bapa, gelahna banci iarahken kami. Gelah alu bage anak-anak tambah dewasa reh ngenana ate Tuhan, reh ngenana ate jelma si nterem. E tandana, Tuhan, kerina anak-anak tambah pujin man gelarNdu si badia, banci jadi pasu-pasu man nterem jelma. Bujur Bapa, kataNdu ngingetken kami kerina, maka kegeluhen kami enda tuhu-tuhu kegeluhen si enggo ipilihNdu, si enggo iangkatken Kam, guna banci tambah erguna nggeluh i bas doni enda. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Genduari mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen paksa lit i bas ingan ras doni enda, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujur, nina Dibata i bas Masmur 50 ayat 23, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung si pepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan rende kita Kitab Ende-endenta nomor 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu, arah lias ateNdu. Keleng ateNdu aku, si perkap ngaruhNdu bas, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita kerna persembahen bage pe ras pertoton sapaatta, ertoto kita. Tuhan, bujur igejapken kami nge bekas penjujurindu ulih pendahin ras pencarin kami. Malem kal ukur kami, Tuhan, Erkite-kiteken Tuhan singatanken kami ngaloken pasu-pasu, jenari singatanken kami ka pe nehken persembahen pengataken bujur ku adep-adepenNdu. Aloken Kam Tuhan dingen ipasu-pasu Kam. Gelah arah persembahen enda pe Bapa reh ulina kerina pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Arah persembahen enda pe Tuhan reh nteremna kalak si erngena ate nandangi perpulungenNdu, jenari banci ipakeken guna pebelangken Berita Si Meriah nggeluh i tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina pendahin pencarin ngawan ni perpulungenNdu. I bas ndahiken dahin dalanken kerina usaha. Pasu-pasu Kam, bereken Kam gegeh ras kesehaten. Tek kami Tuhan, Kam Dibata ulu pasu-pasu. E maka alu bage Bapa, pasu-pasu Kam kerina ulih pendahin pencarin kerina ngawan ni perpulungenNdu. Tambah-tambahi Kam rejeki si simpar. Tuhan, bage pe ertoto kami, gelah Tuhan tetap masu-masu kerina anak-anak kami, guna banci ngasup orang tua i bas pebelin-belin, jenari ngasup pe orang tua i bas ngergaken anak alu dem keleng ate. Bage pe Tuhan ngataken bujur kami man baNdu, erkite-kiteken bekas pengarak-ngarakNdu Kam si pebelinken anak ku tengah-tengah jabu. E maka alu bage Tuhan, ajari kerina Kam anak-anak, guna ngasup nggeluh tambah pujin man gelarNdu si badia. Bapa, pasu-pasu Kam kerina masarakat bangsa kami. Si kin Tuhan i bas paksa enda la terligen matandu kerna situasi Covid. Amin bage gia tek kami Tuhan, Kam nge si ngarak-ngarak, Kam nge si masu-masu, gelah alu bage Tuhan, kerina masarakat bangsa kami nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, e me kerina pandita si kin i bas paksa enda irawat erkiteken sakit Covid-19 rikutken ras piga-piga nora. Dudurken tanNdu si melias Tuhan. Kam si erkuasa Bapa, gelah alu bage kerina proses ertambar enda erkite-kiteken kuasaNdu kerina pandita rikut ras nora, bage pe ras ngawan ni perpulungenNdu erkite-kiteken kuasaNdu ipulihken i bas sakit Covid-19 enda. Enda me pengarapen kami Tuhan, enda me pertoton kami Bapa, rikut ras persembahen pengataken bujur kami, iendesken kami ku adep-adepenNdu, janah tek kami Tuhan, Kam si ngalemi dosa ersalahen kami, gelah ola terhalang kami ngaloken pasu-pasu idur Dibata nari. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus kami enggo reh ertoto man baNdu. Amin. Mari sipuji ka Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 203 ayat 1, siulangi telu kali. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, jadilah peratenNdu i doni bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.